Suma qhantatipana munat jilat kullakanaka, jiwasanaka wakichäwi taypita jumanakaru arunt'anipxsmaxa, jichhüru 13 uru saraqarakiwa, ukhamasa 28 uru aka cuarentena phuqhantxarakiwa, ukhamasa amtasipxapuniñäni taqini utanakasana qhiparapxañäni, wila masinakasampisa aruskipt'apxañäni anchhit pachanakanxa. Ukham sasina jichhakucha yatiwinakampi qallantapxañäni, Ministerio de Salud taypitxa yatiyaniskakiwa kunjamatixa jach'a utjaskakiwa t'aqhisiwinakaxa, jichhakamaxa 7519 COVID-19 usumpixa usuntatäxapxi, ukhamasa 12 jiwatas utjaraki, akhamwawa 193 jaqinakawa jiwatäxapxaraki, ukhamasa pä sullka suyunxa utjarakiwa jilpachax usuntata aka Lima markana, ukampirusa Callao markana, ukhamas qhanañcht'anipxarakiwa, yatiyanipxiwa kunjamatixa payiri usutaxa COVID-19 usumpixa Puno sullka suyuna, jupaxa mä chachaspawa khititi pichhuskana aka hotel irnaqaskañapana, ukhamasa México suyutxa aka warmixa khititi 31 maranxa jupaxa usutarakina, ukatwa regional, uka taypita jupanakaxa wakicht'asipkixa, ukhamasa uñakipasipki teleconferencia, ukata jupanakaxa amuykipt'apxañäni kuna wakichañatakisa, ukhamasa jupanakaxa qalltxapxarakiwa, chhixsuyapxanixa q'alpacha Puno sullka suyu jani khitisa aka COVID-19 usu apkatayasiñapataki. Jichhüruxa 28 uru aka estado de emergencia ukanxaraktan, ukata jach'a jiliri mallkusasti Martín Vizcarra qhanañcht'arakiwa jallallt'i khitinakatixa yänaka wakicht'asipki, ukhamasa jupaxa sarakiwa ukhama maynit maynijama yanapt'asiñäni aka COVID-19 jark'aqasiñataki, ukhamasa aka yänakasti janiwa sintichaninïkiti, ukhamasa jupanakaxa suyt'apxi aka 10 uru jutkirinakasti sapürun jupanakaxa 10 yänak jupanakaxa inuqapxaspa aka yänaka sasa, ukham juk'ampi uñjapxañäni. Señor presidente, nosotros... Aka suy mallku askinak juttax, aka umasi ukax, qhichwa arutx yanapañ ukaw sañ munarakix, ventilador mecánico ukasti COVID-19 uka thaktayañatakiw wakisirakix. 28 urunakaw saraqxaraki emergencia nacional ukaxa, ukatxa Martín Vizcarra mallkusti jallallt'arakiwa jach'a yatiñ utaru ukhamkikparaki empresanakaru, khitinakati ventilador mecánico lurapki jupanakaru, ukhama coronavirus usutxa jark'aqasiñataki, akasti sapüruxa 10 ventiladores mecánicos ukkhaw lurapxarakini. Como ustedes se han propuesto a partir del mes de mayo. Akanx askiw yanapañarakiw, chiqap irnaqapxañapataki, jumanakax amtapxatätasa, mayo phaxsit qallantañataki, ukham, askiw apsuñanix, 10 ventiladores mecánicos ukkhaw sapürux apsurakiñäni. Ukham khitinakati coronavirus usump jaqhatasipki jupanakar yanapañataki. Aka yänakampiw jiwatats jaktayarakiñänix. Aka ventilador ukas jaktayañatakiw, samsuyañataki, ukhamas sapapakiw apnaqasirakix, mä jaqix samskaspas ukham, akampix usut jaqiruw yanapañarakix, ukham akat q'upt'awsin k'atakiw aka equipo ukax qhanijtarakix, ukham kawkir jaqitix jan samsxi ukhax, aka 14 jan ukax 15 presión ukkhaw ucharakiñax. Ukham kikparaki, kawkir jaqinakati sinti jan samsxani jupanakarux juk'ampiw yanapt'añax akampi. Ukham k'ataki samsuñapataki. Ukat akamp yanapt'awsinx presión ukax janiw unxtkarakiti. Volumen sat ukakiw unxtarakix. Ukham akamp yanapt'awsin janiw barotrauma ukax utjkarakiti. Ukham usut jaqir jan usuchañapataki. Aka 7 qhipa urunakansti Marina de Guerra jupanakawa ventilador mecánico ukax lurapxarakïna, ukatxa jichhasti jach'a yatiñ uta Universidad Católica del Perú jupanakasti empresas privadas ukanakamp yanapt'asisawa aka ventiladores mecánicos uka apsupxaraki, ukhama kawkir jaqinakati sinti usuta coronavirus ukamp jaqhatasipki jupanakar yanapañataki, ukatxa Martín Vizcarra mallkusti askiw jallallt'araki aka wayna yatxatirinakaru, ukhama qullirinakaru yanapañataki. Nos hemos comprometido en aumentar. Amtatäxarakiw unidad de cuidados intensivos juk'ampi ch'amanchañataki. Ukat aka luratanakampi k'atampiw ch'amanchasinix. Ukhamas askiw yanaparakinix qullirinakarux. Ukhama ministro de Salud jupasti askiw ch'amancharaki chiqap irnaqasiñapataki, ukhama ventilador mecánico k'atak mistsuñapataki, kunjamat aka suyunsti askiw munasiraki taqpach qullañ utanakana. Yatiwinakampi sarantasipkakiñäni, gobierno taypitxa arst'aniraki jupanakaxa askiwa irnaqt'asipki qullqinak uñakip taypita. Ukata aka COVID-19 usu jark'aqañataki jupanakaxa askiwa wakist'asipki taqpacha aski q'uma jakasiñataki, ukhamasa qullirinakataki jupanakaxa k'umarapxañapaw sasa juk'ampi uñjapxañäni. Gobierno taypitxa kusa amtäwinakaw luraskaraki emergencia sanitaria ukar phuqañataki. Ejecutivo taypitxa mä sullka kamachiw inuqaraki khitinakatik qullañ utan taypin irnaqapki jupanakaru seguro de vida uka churañataki, ukhama jupanakarusti wiñayatakiw segurux churapxarakini. Akatakisti 494.450.630 soles qullqiwa iraqapkaraki Ministerio de Salud uka taypitxa. Ukhamkikparaki Víctor Zamora q'umarañ tuqi ministerio jupasti qhanañchanirakiwa gobierno taypitxa askiw irnaqataski khitinakatix q'umarañ tuqi irnaqapki jupanakatak sasa. Ukhamkikparaki amtxarakiwa juk'amp irnaqirinaka qullañ utar mantapxañapataki, akanakasti régimen CAS ukampiw irnaqapxarakini khaysa ATE Vitarte uka qullañ uta taypina, aka amtäwisti emergencia sanitaria tukuyañkamaw inuqatarakixa. Ukhamkikparaki inuqarakiwa COVID especial, Servicer, khitinakati sarum jan lurapki jupanaka irnaqapxañapataki. Ukhama kunapachati irnaqawipa tukuyxan ukhasti constancia laphiwa churapxarakini jupanakaru, ukhama aka suypachana ukhamas yaqha suyunakana irnaqapxañapataki. Zamora ministro jupasti qhanañchasinkakiwa, qullirinaka khitinakati Metropolitana ukat sarnaqapki jupanakarusti qullqiwa churatarakini, ukhamaw qhanañchanirakina Twitter uka taypitxa, akatakisti 10500.000 soles ukha qullqiw apaqatarakixa. Yaqha tuqitsti lakartapkatasiñanaka mascarillas ukanakasti kawkir jaqinakati juk'a qullqimp sarnaqapki jupanakarusti churatarakiniwa. Akatakixa 35000 soles ukha qullqiwa apaqaraki. Ukhama aka mascarillanakasti utanakaparuwa apatarakini jaqinakaru churañataki. Vicente Zevallos, Consejo de Ministros p'iqt'iristi jupasti arst'anirakiw kuna tantachawinakas utjchi jichhaxa sayt'atäxaniw kawkitanxa walja jaqinaka sarapxi, akanakaxa warurt'awinak ist'iri conciertos satas kawkitar uñtiri saraktana cines, ukhamas kikip lurawis teatros, ukhamas yaqha tantachawinaksa khitinakasa p'iqs ukanakaxa sayt'atäxaniw, ukham jupaxa arst'ani ukhamasa khitinakaxa auto chiqansa ukhamasa vuelo ukan sarapxixa janiwa taqpachan irnaqapkäniti juk'anikiwa irnaqapxanix sasa jupaxa qhanañcht'aniraki ukhamawa maynits yanapt'arakiñäniw khitinakatixa aka chiqanakana jupanakaxa irnaqt'apxi ukhamaw maynits maynikamaruxa yanapt'asipxañäni sasa arst'anixa. Yatiwinakampi sarantasipkakiñäni, niya jilpacha 200 policías jupanakaxa COVID-19 usumpixa usuntatäxapxi ukhamasa niya 90000 jupanakawa aka COVID-19 usunipachatcha janicha jupanakaxa mä uñacha lurt'asipxatayna ukatak jutkiri urunakansti jupanakaxa niya 30000 jupanakaxa uñakipañ munapxaraki ukata juk'ampi uñjapxañäni. Policianakasti qullirinakjamaw irnaqapxaraki coronavirus usu sayt'ayañataki, jupanakasti markachirinakaruw uñjapxaraki utanakapatxa jan mistsupxañapataki, jupanakaxa aka usumpis katuyasipxarakispawa. Ukatxa jupanakarusti 90135 policianakaru uñxatapxaraki coronavirus usunit ukay janicha ukanak tuqi. Ukatxa uñxatawsinsti 217 policianakawa aka usumpix katuyasipxarakitayna. Akanakatsti 55 policianakasti qullañ utanwa jaqhatasipxaraki, 46 policianakasti uñjataskarakiwa, 90 policianakaxa sinti usuntataw jaqhatasipxaraki. Ministerio del Interior uka taypitxa yatiyanirakiwa, policianaka kawkirinakati usuntat jaqhatasipki jupanakarusti Villa Panamericana ukaruw apayatäpxarakini, ukhamkikparaki clínicas privadas uka chiqanakaru, jupanakatakisti 250 ikiñanakaw utjaraki, ukhamkikparaki sullka suyunakarusa ikiñanakax apayatarakiniwa. Ukhama policíanakarux uñxatasipkakiniwa usunipxit ukay janich ukanak tuqi, aka jutiri 10 urunsti, 30.000 policíanakaru uñxatapxarakini, aka Lima markana ukhamkikparaki Callao uka chiqana, ukhama aka chiqanakanwa walja jaqinakaxa coronavirus usumpix utjaraki. Juk'ampi policíanak usuntat utjani ukhasti phisqayri ukhamkikparaki suxtayri policía qullañ utaruw apayatäxarakini, uka chiqanxa askiw wakichapxaraki aka jaqinakaru katuqañataki. Qullqi imañ uta taypita arst'anipxarakiw khitinakatixa qullq apst'apxänixa celular uka taypiru yänak Parlan yänak uka taypiru jumanakaruxa apt'ayanipxätama, ukhamasa página ukchapirus www.bono.pe ukchapirusa jumanakaxa uñt'apxarakismawa. Jumanakaruxa mä yatiyäwi apayanipxätama, kawkhitanxa clave, mä jakhuwiru ukanak jumanakaru apt'ayanipxätama, pusi jakhuwina, khititi aka estado de emergencia ukhama yanapt'asipxañäni. Kunjätixa kunapacha jumaxa katuqt'apxäta aka clave, aka jakhuwisti jumanakaxa sich'int'apxäta pusi jakhuwiru, ukatwa ukan yatiyapxätam kunapachas jumanakaxa apsupxasma, ukhamasa kunapachaxa jumanakaxa yatxapxäta clave jumanakaxa phisqa jakhuwiwa jumanakaxa qillqant'apxarakita, ukhamaw jak'a chiqanakaru kawkhitanxa qullq apst'apxasma, ukanakaru jak'achasipxasmaxa, ukhamasa jumanakaxa jawst'apxarakismawa aka jakhuwiru, 356760. Ukanwa jilpacha yatiyäwinaksa jumanakaru churapxätama. Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social uka taqitsa arst'anipxarakiwa walja jaqinaka khitinakatixa aka qullq apst'apxi 370 solesasti jichhürutxa jumanakaruxa pacha churxapxätama jichhüruta jumanakaxa apsxapxasmaw, jupanakaxa mä yatiyaw apst'anipxiw, ukhamasa taqpacha Perú suyusana kawkhitas banco jumanakaru saptam ukan apst'anipxasma, ukaru jak'achasipxasma, ukhamasa payir qutuw akampixa qallantxaraktan ukata taqiniru amtayasi jumanakaxa khitinakaxa qullqi apst'ir utanakaru jumanakax sarapxa suyt'apxma, kunürus jumanakaruxa churarapxätama, ukhamwa taqinitakisa suma urut sapa urunsa sarapxañänixa. Twitter taypitsa arst'anirakiwa khititi aka COVID-19 usu jark'akaña uka jupaxa irnaqt'aski Farid Matuk, jupaxa arst'aniraki jichhürunakax janiwa apatataskaspati mayo phaxsikama, jupaxa qhanañst'ayiwa aka qasaw phaxsinxa uñjasiskiwa kunjamatixa jilpach puriñan munasipkänaxa 22%, ukaxa ukata qullañ utanakanxa jilpachaxa usuntatäxapxañapanawa, mastuqin janiwa kikip uñjaskiti, aka yatiyäwisti jupanakaxa uñjt'asisipkakiwa, ukatwa chikatakiwa, ukata jupanakaxsi janiwa mä chiqap yatiyäwis utjkarakiti, ukhamasa unidad de cuidados intensivos taypitxa juk'as utjaskarakiwa, ampi samsuñataki, ukatwa jupasti qhanañst'anirakiwa, janiwa askïkarakispati aka wasitat apatataña, aka cuarentena sata, ukhamasa taqpacha sullka suyunakanxa, ukhamasa juk'aniki mathapisipxañäni sasa jupaxa qhanañst'aniraki. Askiw irnaqt'asipkapuniwa aka COVID-19 usu jark'aqasiñataki taqpacha sullka suyunakana Perú suyusanpacha, ukhamawa uñjsna Huaraz, Ayacucho, Trujillo, ukampirusa Tumbes markana kunjamatixa cámaras uka uñjañataki jupanakaxa jani aka COVID-19 usu apkatatasiñapataki jupanakaxa pichhusipki, ukata juk'ampi uñjapxañäni. Huaraz markan agronomía tuqiyätanakasti Universidad Nacional Santiago Antúñez de Mayolo chiqat wakichapxarakitayn, wakt'ayapxarakitayn jaqinakaru qullanakamp chhiqikipayasiñapatak. Aka wakichätanakasti Mercado Central mantañawjaru uchatarakïn. Akanak wakiyapxarakitayn 70% alcoholanakaw ucht'atarakitayn. Kunati alcoholanakas satäkarakiw wali khusaw kuna usunak qullañatakis sasin. Aka wakiyat taypinam jaqinakasti mantantapxarak, uka taypin chhijatarak, ukanakasti wali askirakiw bacterias ukhamas hongonak chhaqtañatakis, ukhamkiparakiw kuna yaqhiri jan khusanakatakis, isinakat ñik'utanakkamaw chhijatarakins. Tumbes markan Municipalidad Distrital Aguas Verdes chiqansti ust'apxarakitayn, jupanakasti wakt'ayapxarakitayn mä chaqkham. Uknam jaqinakasti mantapxarakin qhatu taypirus, ukan jupanakasti kuna qullanakatiw wakt'ayatäkarak ukanakam chiqakipayatapxarakin. Libertad markan Huamachuco ukankikparak Moche qhatunakans ukham wakiyatarakin jaqinakatakis. Ukansti hipoclorito de calcio uk ist'apxarakitayn, ukanakasti niya lejiar uñtasirjamarakiw, ukat ukanakasti janiw isinak mayjt'aykarakitayn. Nery García Zárate qhatun Ayacucho markansti walpun jaqinakax siqintasipxarakin uka qullnam sarakipawañatak, ukasti niya qhatun punkupar uchacharakin chhuya sutiyapxarakitayn John Aragón ukhamkikparakiw Julio Ore, yatichirimpi ukhamas yatiqirimpi, Universidad Nacional de San Cristóbal, Huamanga chiqat irnuqapxarakitayn. Bueno, es un componente químico. Akax mä químico, virucida ukham satarakiw, akaw coronavirus usux jan jaqin janchipar mantaykarakit, ukhamaw qhanañchanipxix Cristóbal de Huamanga jach'a yatiñ utan yatxatirinakax. Ukhamkikparakiw uka taypirusti mantapxarakin pallapallanakas uka qullanakam chhiqukipayasiñatak. Facebook taypitsa arst'anirakiwa jach'a yatiqañ uta San Agustín, Arequipa sullka suyuta, kunatixa jumanakaxa mä aka tesis ukaxa qhanst'ayapxasmaw utanakamatpacha sasa mayaw arst'arakitaynaxa. Ukhamaw maynitxa, maynitxa janiwa aka usu apkatayaskañäniti sasa ukhamasa, jupaxa qhanañst'anipxarakiwa kunjamatixa khitinakatixa qalltañataki mä chanin uchantapxixa, jupanakaxa 30 uru tukuy phaxsi mayu phaxskamaxa jupanakaxa sich'int'anipxasma. Jichhaxa uñjapxañäni kunjamatixa pallapallanaka jupanakaxa aka estado de emergencia taypinxa aski irnaqt'asipki aka Arequipa sullka suyuna ukhamasa uñjaraksnawa kunjamatixa aka COVID-19 usuxa pusi jiwataruxa jikxatayxaraki aka sullka suyuna, ukata juk'ampi uñjapxañäni. Akasuy pallapallaxa sapüru irnaqasipkaraki jaqinaka coronavirus usuta jan katuyasipxañapataki. Arequipa sullka suyunsti pusi jaqiwa jiwxaraki aka usumpixa, ukhamkikparaki 116 jaqinakawa coronavirus usumpix katuyasipxaraki. La motivación que tenemos. Ch'amanchapxarakitu nayraqatanakax wila masinakax, ukxarurak pallapalla masinakax, kunjamati pallapallanakax Perú suyutakiw irnaqarakix. Aka pallapallanakasti Andrés Avelino Cáceres uka qhatunwa saykarasipkaraki, uka chiqanxa 55 qhatunakaw utjaraki, akasti José Luis Bustamante y Rivero uka chiqanwa jaqhatasiraki. Kunjamati aka chiqaruwa walja jaqinakaxa makhatapxaraki, ukatwa coronavirus usuxa k'atampi yaqha jaqinakaru katuntaraki. Ukhamkikparaki aka pallapallanakasti wila masinakapatxa jayanwa jaqhatasipxaraki, jupanakasti celular uka taypitkiwa qillqt'apxaraki, ukhamas jawsapxaraki. Que cumplan, pues, todas las disposiciones. Phuqhapxan kunjamat akasuy mallkux qhanañchanki ukar, taqinis q'umarañätan. Nanakax ukhampachas irnaqir mistusipkaraktu taqinpachar yanapañataki. Aka urunakana Salaverry uka chiqan pallapallanakasti, calle thaki sarnaqañanakawjanwa uñjasipkaraki jaqinaka jan utanakapatxa mistsupxañapataki, kunjamati gobierno taypit amtataki ukarjama. Mi esposa Marta, mi hijo Catherine, Carlos. Warmixa wawanakaxa suyt'apxakita. Waliw munapsnax jumanakar, mä qhumantaw apayanipxama, suyt'apxakita. Ukhama Arequipa sullka suyunsti 2500 pallapallanakawa thaki callenakawjana uñjapxaraki, jupanakasti sapür tukuyawsinsti qullsusipxarakiwa jan usump katuyasiñataki, ukhamas qullirinakas jupanakarux uñjapxarakiwa. Jichhaxa Tacna sullka suyuru purint'apxañäni, Dirección Regional de Salud p'iqt'irinakapaxa, ukampirusa Defensa Civil, pallapallanaka jupanakaxa wakicht'apxi mä albergue uñjapxañataki yaqha jaqinakaru, aka qullañ uta Solidaridad taypina, kawkhitanxa 80 jaqinakatakiwa, ukhamasa aka wakichäwisti, aka utasti manq'anaksa churapxani, ikiñatakisa, jan kunani wila masinakataki, ukhamas jupanakaxa qhanañcht'anipxi jisk'a wawanakataki, ukanakataki, ukhamasa awich achachilanakataki, ukhamasa akhama maynita maynitxa yanapt'asipxañäni, aski k'umarapxañataki, ukhamasa jupanakaruxa churapxiwa yänaka aski k'umarapxañapataki. Yatiwinakampi sarantasipkakiñäni, Arequipa sullka suyunxa walja wila masinakawa thaki chiqanakanxa ikxapxarakiwa, jupanakaxa utanakaparu, uraq chiqanakaparuxa kutsxapxatayna aka estado de emergencia, walja jaqinaka ukampirusa jisk'a wawanakawa jiskt'ayasipxatayna, policías ukampirusa pallapallanaka, waljaniwa jupanakaxa Qusqu sullka suyuru ukampirusa Apurímac uk chiqanakaru jupanakaxa kutxapxatayna. Jupanakaxa arst'anipxarakiwa nanaka jichhürunakanxa jani kuna manq'añanakas utjapxitu, ukat nanakaxa kutxapxä, jupanakaxa uñjpachata kunjamatixa jamuqanakaxa apst'apxatayna Pampa Cañao ukampirusa Condoroma uka chiqana. Arequipa sullka suyunkasipkakiñäni, mä phichhusiwi utjatayna niya chika arumpacharu 11 chikata k'atampi, ukhama yatiyanipxixa Juan Velasco Alvarado uka chiqana Cayma markana. Akasti qalltasitaynaxa mä taller mecánica ukchapina, ukhamasa k'atakiwa ninaxa sartuwjatayna yaqha utanakaru, ukhamwa yatiyanipxi redes sociales taypita q'uqtawinakasa utjarakiwa, ukhamasa bomberos jupanakaxa janiwa kikipa irnaqapkataynati, t'aqhisiwinakas utjarakitayna, kunatixa aka estado de emergencia janiwa jupanakaxa k'ataki sarapxarakitayna, ukata niya jutkir urunakas, niya jutkir pachanakansi jupanakaxa askirakiw yanapt'xapxatayna. Mä jaqi China suyuta jupaxa policía jupampiwa katjayasitayna, kunatixa jupaxa janiwa chiqap irnaqkataynati, jupaxa mä uñach lurapxamama, jumaxa COVID-19 usunïpachatcha janich jaqinakaru ukham luratayna, ukata Ministerio de Salud taypitxa yatiyanipxi jupasti arst'iwa nayaxa aka uñachanakxa lunthatta sasa irnaqaw utaxat sasa arst'anitaynaxa, ukhama Shan Tanki jupaxa p'iqt'irinakaparuxa uñachayarakitayna kunjamatixa mä credencial Serum taypita jupanakaruxa churataynaxa, ukatxa pachaniya saraqxipana jupana janiwa uka credencial askïkataynati, ukata policía juparuxa jisk'anuqt'i, ukhamasa jichhaxa apatäxaraki yaqha tuqiru, ukhamasa juparuxa yatxatapxarakiwa kunjamatixa Centro de Medicina China kawkitanxa aljapxi, uka chiqansa katjarapxarakitaynawa 25 uñachanaka, kunatixa apsuñataki q'ipipanu katjapxatayna, ukaw jupaxa apt'atarakitayna. Akaxa aski yatiyawiwa, p'iqu anatir Perú suyusata jupanakaxa yänaka churarapxatayna taqpacha pallapallanakastanxa, mascarillas, guantes, amparanakataki, ukhamasa yaqhanaka churarataynaxa. Jupanakasa ukhamas qhanañcht'anipxaraki churapxañänixa, ejército, pallapalla, la marina, fuerza aérea, ukhamanakampi jupanakaruxa churapxañäni, ukata juk'ampi uñjapxañäni. Khitinakati Fuerzas Armadas taypinkapkarak jupanakasti wal irnaqt'asipkarak jichhürunakasti thaqhin utankt'apxañapataki. Jupanakasti sapürut sapüruru jark'apxarak thakinakan aka markasan. Jupanakarusti wal irnaqt'apxipan p'uqatakirinakasti yaqt'apxarakin kunatiw wakisirik ukanaks churapxarakin. Churapxarakitayn 15000 ispillurim katasiñanak N95, 6000 telat ispillurim katasiñanak, 20000 guantesanak, ukhamkikparakiw 8000 botasanak, ukampiw jichhanakasti Fuerzas Armadas taypit irnaqapxarakin. Ministerio de Defensa taypit qhanañcht'askarakin kunatiw jupanakasti jallallt'apxarakin taqpach p'uqatakirinakaru. Ukhamkikparakiw amtayasiniskarakin taqpachan maychasipxañan sasin, ukhamas amtayasiniskarakin taqinis utankapxañan sasin. Yamapanakampist yamapt'apxarakitayn Fuerzas Armadas qullirinakatakis ukhamkikparak kunatiw wakisirik pichañatakis ukanakampi. Ukanakxa pallapallanakarusti churapxarakiniw t'uqiyapxarakiniw irnaqäwinakapan. Jichhürunakanxa pallapallanakas ukhamasa policía jupanakaxa askiw irnaqt'asipki, ukatwa mä policía jupax yuriwip urupaxa irnaqäwipana katuqt'ataynaxa, ukatxa Masinakapaxa jallallt'apxatayna ukhamasa arunakampisa arxatt'apxatayna, ukampirusa juparuxa warurt'apxatayna, jani kuna tortas utjkarakitaynat, ukat mä juk'ampi jisk'ak jupanakaxa lurt'apxatayna, ukampi jupanakaruxa, juparuxa warurt'ataynaxa. Ukhama San Sebastián Huánuco chiqanxa ukhama uñjt'araktana. Jichhürunakanxa emergencia sanitaria ukankasktanwa, ukata taqiniru amtayasi kunjamaxa mayniruxa yanapt'sna, ukhamawa Bolivia suyuna mä jamuq apsuristi uñjt'atayna, apst'atayna, kunjamatixa pallapanaka mä anuqararu khititi anqa chiqanakaru utjasi juparu katjt'apxatayna, ukatxa apxapxatayna manq'anak churañataki, ukhamasa taqpacha khitinakatixa uka chiqanakan irnaqt'apxi, jupanakaxa taqiniru amtayixa utanakamanwa jumanakax qhiparapxañamaxa sasa, ukatxa aka anuqararusti gorda sasa jupanakaxa sutinchatapxarakitaynaxa, ukhamawa jupanakaxa aka Bolivia chiqana pallapanaka askiw sapürut sapürunxa irnaqt'asipki jani khitisa aka COVID-19 usu apkatayasiñapataki. Walja jaqinakaw, waranq waranqan jaqinakawa masuruxa Domingo de Pascua ukanxa qamart'apxatayna, ukhamas jiwasa jaqhatt'astana cuarentena sata sasa ukham sapxatayna, ukhamasa Papa khititisti jupaxa arst'anirakiwa taqini munasiñampi aruskipt'apxañäni, maynirus munkasisa sasa jupaxa qhanañst'anirakit. Ukhamaw aka t'aqhisiwinakasa janiwa waljarusa sarantkarakini, ukata juk'ampi uñjapxañäni. Jichha Pascua de Resurrección urunakansti misax niya ch'usanak luqtatarakin Basílica San Pedro, Vaticano chiqana. Ukhamkikparakiw aka luqtäwisti llika taypiru apkatanitarakin taqpach católiconakas uñjapxañapatak, ukhamkikparak ist'apxañapatak, kunati jichhürunakasti COVID-19 ñanqhawsa atipansti taqinjamaw utan jaqhatasitaraki. Pontífice Urbi et Orbi sasin luqtaskarakin, ukhamas jupasti mayt'askarakin taqpach qullirinakatak, ukhamkikparakiw janq'u usutanakas waljtapxañapatak. Trasmette da cuore a cuore. Akampix yaqhaw katuyasiraksnax, chuymat chuymaw katusirakixa, kunjamati jaqinakax aski yatiyäwix k'usaw katuqaraktanxa, akax juk'amp suyañataki, akax jan askit mistsuñataki. Papa Franciscox jawsayaskarakin uraqpachar maychasiñatak, ukhamkikparakiw aka uraqpachan armalxäwinakas qhipartañapatak. Ukhamkikparakiw jupasti mayt'askarakin kawkïri markanakatix pisi pisin utjapkarak jupanakan manunakapas armt'asiñapatak. In considerazione delle circostanze. Aka jan ask utjatapat, kawkïr suyunakat jan askin jaqhatasipki jupanakasti, taqpach jaqinakaru yanapapxarakiñapax. Ukham taqpach suyunakas yanapasipxarakiñapaw. Walja jaqinakaw juk'a qullqimp sarnaqapxix, jupanakarus yanapañarakiw. Ukhamkikparakiw mayiskarakin Venezuela markarus yaqha markanakar yamapt'añapatak. Papa Franciscox janiw balcón San Pedro chiqar mistkarakitaynt Roma markan, ukürusti wali sum lupis lupt'arakitayn. Jupasti jichhür jach'a urunakan Tatitun arupx basílica manqhanak luqtarakin. Niya patakat jila markanakarakiw emergenciar mantatapxarak COVID-19 ñanqhaws sartipan, ukhamkikparakiw niya patak waranqat jilaniw aka uraqpachan jiwarapxarak. Jichhaxa uñjapxañäni kunjamatixa yaqha suyunakanxa aka pandemia jupanakaxa uñjasipki, ukata juk'ampi uñjapxañäni. España markan niya pä semananakaw sayt'atarakin aka COVID-19 usin sartaskakipan, jichhasti niyakiw irnaqañanakamp industria taypit ukhamkikparakiw construcción taypit qalltatarakin. Kunjamatiw utjapkän ukar kutitaxaspas ukhamakiw amuyatarakispa, ukanak tuqit p'iqinchiristi qhanañchaniskarakin janir walpachax waljtatakaraki sasin, ukhamas jiwaratanakasti waljaniw uka chiqans utjarakin. España markatpach qhanañchanipxarakin jichha inti urunsti 619-niw jiwarapxarakitayn 24 pachanakan. Niya juk'anakampisti kimsa urunakan jiwaratanakapax jitaqatarakin. Italia markan qhanañchapxarakin 431-niw COVID-19 usump jiwarapxarakitayn. Ukanakampist jiwaratanakapax niyakiw jitaqarakitayn 19 urunakatpach alluqapxasit. Francia markan kunapachanti coronavirus usux sartkarakïn ukatpachti 14.393niw jiwarapxarakitayn. Ukhamas qullañ utanakansti niya 310niw jiwaratanakax purirakitayn. Reino Unido chiqat nayrïr ministro Boris Johnson qhanañchankarakïn kunatï jupasti 2 jamunq apaqt'arakitayn yat'ayañatak mayïri qullirinakar mayïri markachirinakataki. Anchhitasti p'iqinchäwi taypin jupasti janiw irnaqkarakinit, uka chiqansti 11.000 jaqinakaw uka ñanqha usump jiwarapxaraki. Ukhamas jupasti coronavirus usurux atipjañäniw sasin arsuniwaskarakïn. Reino Unido chiqansti amuyunaqapxarakïn jichha jutir 7 urunakansti sintpachaw usuratanakax utjaskakisp sasin. P'iqinchäwip taypit qhanañchanipkarakïn kunatï jupanakasti amuyunuqt'asipkarakitayn kunjamas ukanakats mistsupxarakïn ukanak tuqit, ukhamas uka markas qhipartatax kunjamats nayrar sartatarakïn ukanak tuqits. Ukhamaskapuniwa jichhürunakanxa t'aqhisiwinakaxa utjaskakiwa, ukhamasa aski k'uchisiñanakasa utjaskarakiwa, kunjamatixa Fuerzas Armadas jupanakaxa redes sociales taypinxa aski jupanakaxa ukan irnaqt'asipki, ukatxa Eva Ayllón warurt'irimpixa kunjam Aplausos para el Perú ukampiwa jupanakaxa aski warurt'asipki, ukhamasa taqpach jilat kullakanaka Perú suyusata jupanakaxa arst'apxaraki kunjamatixa jiwasa jallallt'sna palla pallanakaru, kunjamatixa aski jupanakaxa irnaqt'asipki, ukhamasa jallallt'apxañäni t'aqlliwimpi sasa jupaxa qhanañcht'anixa. Aplauso, pido un aplauso, aplausos para el Perú. Seguimos saliendo adelante, pido un aplauso para el Perú. Tuyo, tuyo es el futuro para el Perú. Como está nuestro esfuerzo, siempre hay que vencer la adversidad, porque sobre todo ella merece. Ukhamaskapuniwa, jallallt'apxañäni, t'aqllirt'apxañäni, palla pallanaka jupanakaxa jichhürunakanxa askiw irnaqt'asipki, ukham sasina ukaru tukt'ayxtan, ukhamasa arumanti phisqa qhantatiru jumanakax jakisipxañäni, ukhamasa katuqt'apxañäni kullaka Jessica juparu. Kamisaraki, imaynalla Jessica? Kamisaraki, ñañay Brisaida, imaynallan turaykuna, ñañaykuna, llaqta masiykuna, purikuq masiykuna, llapan Perú suyunchispi. Qankunapaq hatun napaykuy kachun TV Perú sunqunmantapacha. Nuqaykupas kutiramuykuña imaymana willakuykunawan qankunapaq. Hinaqa qallarimusunpacha.